Bonjour, je vais vous présenter une histoire des 3 cochons petits dans la forêt enchantée. La famille Boucle d'Or. Que se passe-t-il? On dirait que les 3 cochons petits se sont perdus dans la forêt. Mais oui, ils ont joué et, sans s'en apercevoir, ils se sont éloignés de la maison. Et maintenant, ils ne savent plus comment rentrer. Ils marchent depuis très longtemps quand, ouf, ils s'aperçoivent une petite maison. Fedor dit: si on entrait pour se reposer un peu? Quelle chance! La maison est ouverte. Nestor dit: il n'y a personne ici. Les 3 cochons petits sont fatigués, qu'ils s'endorment comme ça d'un seul coup. Coucou! S'écrie soudain une petite fille. Nous sommes la famille Boucle d'Or. Les 3 cochons petits, réveillés en sursaut, sont un peu effrayés. Mais cette famille est gentille. Boucle d'Or leur offre même du chocolat chaud. Un grand bol pour Fedor, un moyen pour Nestor et un tout petit pour Igor. Et oui, ça se passe comme ça dans la famille Boucle d'Or. Pour jouer, Boucle d'Or prête un grand ours à Fedor, un moyen à Nestor et un tout petit à Igor. Et oui, ça se passe comme ça dans la famille Boucle d'Or. Pour rentrer, Boucle d'Or donne un grand casque à Fedor, un moyen à Nestor et un tout petit à Igor. Et oui, ça se passe comme ça dans la famille Boucle d'Or. À la maison, Fedor dit à maman: j'ai été très bien reçu. Moi, j'ai été bien reçu, dit Nestor. Et moi, dit Igor, j'ai été reçu. Alors, maman avait tout le monde à goûter. Mais ce coup-ci, toutes les parts sont pareilles. Et oui, ça se passe comme ça dans la famille des cochons petits.